Ekipa jurídiku Aliansa Mudansa no Progresu kondena aktu ekipa Polísia Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál ne'ebé investiga pesoál Media Center AMP tanba deskonfia insulta líder nasionál sira liuhusi média sosiál. Aktu kondenatóriu ne'e AMP espresa liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha sede konjunta AMP, Bairro dos Grilhos, Dili. Koordenadór ekipa jurídiku AMP, Pedro Aparício, konsidera aktu polísia nian hanesan abuzu de podér, tanba lei prevee bainhira polísia atu halo atuasaun ruma iha prosesu kriminál, liuliu krime ho natureza semi-públiku tenke iha keixa. Maibé buat ne'ebé akontese ba pesoál Media Center AMP, lezadu sira nunka hato'o keixa relasiona ho publikasaun iha Facebook, no polísia foti inisiativa rasik hodi investiga. Kolega sira ne'ebé mak servisu iha Media Center ne'e, kuaze lezadu sira nunka hato'o keixa. Maibé polísia foti inisiativa hodi bolu ema sira-ne'e, ema sira servisu iha Media Center liuliu iha AMP nian, depois bolu sira, i polísia ho razaun ida dehan polísia iha direitu 12 horas atu halo identifikasaun ba iha suspeitu. Maibé loloos karik polísia tenke haree katak polísia iha direitu halo identifikasaun ba iha suspeitu sira, maibé polísia tenke iha indísiu ida katak arguidu sira ou suspeitu sira-ne'e halo ona krime ou komete ona krime. Sira be servisu iha Media Center ne'e, sira só hato'o opiniaun, sira-nia ideias relasaun ba aktu sira ne'ebé mak ita-nia lideransa balu ou ita-nia hanesan ita-nia governu sira halo. Advogadu ne'e mós dehan bainhira hato'o espresaun insulta, tolok no krítika ba governu la'ós krime. Nune'e iha tempu badak AMP sei hato'o keixa ba Ministériu Públiku kona-ba aktu PNTL iha soru pesoál Media Center AMP. Hato'o opiniaun iha média sosiál, ema halo krítika ba ita-nia governu, ne'e la'ós krime. Polísia hatene buat ne'e. Maibé komu nia uza artigu ida hatete dehan polísia iha direitu para husu identifikasaun ba suspeitu, entaun nia uza ida-ne'e hodi hanesan halo presaun ba ema, hodi hamate. Entaun ida-ne'e bele tama ba iha krime abuzu podér. Sira abuzu, komu sira iha podér, sira bele bolu ema, ema sé de'it, mezmu ke la iha krime, maibé nia bolu, entaun ema sira sempre bá kumpre i tanba la iha opsaun atu rejeita. Tanba sira ta'uk, autoridade polisiál mak bolu, com certeza ema ta'uk, ne'ebé sira bá. Antes ne'e, Polísia Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, ka PNSIK, investiga ona pesoál Media Center AMP ho inisiál RLV no MS. Kona-ba asuntu ne'e, GMN tenta konfirma ho PNSIK, maibé lakohi fó komentáriu, tanba parte PNSIK sei buka tuir hodi hatene loloos kona-ba konteúdu husi aktu kondenatóriu ne'e. Maia Gusmão, Ferri Soares, GMN.